Валерия дивизия составында біздің округтан да яугерлер катнашкан. Хасанов Муллагали Атай, Сагитов Ерғали Атай. Олар Бүйүк Ватан соғысында шу дивизия составында катнашкан. Yılgalarga altından yata, sulpan kalka hızılıp attan ata, atan minen bekle ataka, üstümüze uttar yavgandalı, algan yerde taşlap gitmezke. O mertebe tenge yara alıp, kandar akkandalı silmezke. Her berberden kumule şuvay ulay, şu his menen kaynay kanıbız. Ver belever, udumuz urgandere, mengelikte kalır anımız.
Bitti. Al koltuktan al gerek. Haydi. Lukas, Florida. Arney, şimdi. Haydi. Sen şunda dur abi, değil mi? Şöyle de alır beni. Kız kalmadı ya. Buyurun. Haydi. Ulan. Haydi. Evet, bayım. Hazır sinirlikler. Tamam. Наушник. Minun yapanda okuğaz әкиәтім ағыла. Бұда ұсақ янында сылғау кеп тұрып тұра. Урал батыр тұқымынан өлмәк баятлы егет, Совет ватанында өткен большевик затлы егет. Терелеп халы ултырған урталы ұсақ яны, ситтәрәк қолы бәйләніп офицер дулап ята. Үлмәкбай ерәк мыйған қапыл тырпайтып ала. Қызып көзін қыза түшіп, хәйләкәр қараш ала. Ул офицерді юата, һин тыпырсынма қуян, хәҙер ошо сылғауынан ағасқа атып қуян. Гөж килә ағай инелер, хитри ҙа һин Үлмәкбай. Был йәнлекте ҡайҙан тоттоң, һөйләп ташлашы давай. Ялындырырға яратмай, тел асҡысы терәге. Үлмәкбай тыңлаусыларға ошо хәлде һөйләне. Һунарсы минең ырыуым, һунарсы ата-бабам, һунарсы ҡаны үҙемдә, һунарсы булыр балам. Ғәҙәт ҡылыҡтың энеһе, бик ғәжәп бит шул ғәҙәт. Һунарсыға һалыуыма шул ғәҙәт булды сәбәп. Хазина ине уҙған төн, йондоҙло, айлы ине. Немец ҡатылда ҡалырға бигерәк яйлы ине. Значит, 2 еңемә 2 туҡмаҡты алып, кәйефешем бер кружка русский горькийҙы алып. Күркәләнеп сығып киттем, ергә лә теймәй табан. Әйтерһең, тыуған Уралға ҡунаҡҡа ҡайтып барам. Тегеләр яғына еткәс, ҡулды күтәргән булам. Йәнәһе рәтен күтәрәм, хәйлә кәрәк бит тыуған. Хәтерләп алдым кемдеңдер шунда ата-әсәһен, һөрән һалам, Гитлер тимен дөмөккән сейәшәһен. Һалдаттар килеп кеҫәне, ҡуйынды һәрмәп ҡарай, әйенгә күҙ төшөрөргә баштары етмәй малай. Бер заман сөйөн шикелле алдылар мине ҡамап, үҙең теләп нәрәтәгә килеп индеңме сабап. Офицерға ил тегетим, гәп һатырға ваҡыттар, берәй ғәмәлгә ярарлыҡ һүҙ әйтеп һалыуым бар. Штабҡа илтеләр, күрәм, дейеүгә хас бәндәне. Бына күрәһең, ошо күрәһең уларҙың офицер тигәндәре.
Доклад яһайым үгенә, үрмәк баятлы булам, тау башкорты тоқымынан салават затлы булам. Икадан икау қалабыз, бірібіз күт, бірібіз қаш, башқұрт улмағырлай, нинде январға оқшаш. Яуапты тапқыр қайтарам, ғафу етігіз мені. Неміз башын қырт-қырттырқан анашыл башқұрт ейлі. Блокада Ленинграда длилась 871 день. За этот период только от голода погибло свыше 640 тысяч жителей. Десятки тысяч погибли при артиллерийских обстрелах и бомбардировках. Умерли в эвакуации. Товарищи граждане, подходите. Товарищи. Дүнием ел шарын тетрендірген, Советтар Союзы халқының бірдемлігін исбат еткен, 630 мың кішінің өмірін үзген, 1941 елдің сентябрьнен алып, 1944 елға тіклен Ленинград блокадаға 900 күн һәм 900 түн давам еткен. Асылып қала, ұлық қала, ауырып қала халқын берішмеген. Аслықтың ең әуір мәлін яңа ел алдынан 1941 елдің 20 ноябрінен 25 декабріне тура келе. Азық-түлік запасы қаламызда бүтінлей тиесіп болмай. Алғы передачада күрешкен халықтарымызға икмәк нормаһы 500 граммға, құрылсыз эшчеләренә 375 граммға, тыл эшчеләренә 275 граммға, балаларга нейбары 125 граммға тиклем кәметелә. Шулай да халкым душман алдында баш эймәгән, авыр блокаданы еңеп сыккан.
No. Kanlı yav kırına, il haklarına, uzattım min күзем nurların. Dehşetli şu kıyın garsette, kaldı irin, kaldı ulğunam. Balam deyip, zarıgıp, ömürüm üter indi. Balakayım yok çıkıla, gözlerim büttü minin. Balakayım, ey balam, düşüme görse ismaham. Hurup berberinim, kinenip hüyerinim. Kahergine düşün bal kuşka, küpme ese tukte göz yaşın, küpme... Ay amanı hıvış, ay ayamanı, balağın da kartın hem yaşın. Ataylar ardından ulanları, vatandı haklarga gittiler. Sil toprakta kaldı bir hesabı, habersiz yuvaldı küpleri. Küp mü yeşkilinder dol kaldılar, küp mü ukir yetim atayhız. Ümit birgen üsmüşlü hattı, alıştırdı kara kağızı. Kahırgine hüküm bol buğuşka, bir üzüle urap ütmeni. Kaytırmın tiyip, küt mini dip gitken, irleri bir kirip kaytmalı. Tuğan ilge kayttı gittik dandarı, şandallık kayttı dandarı. Küt beni hemen kaçırmanı
Yanem sin harpöt. Hin gütkenge gene yavza, min kayo gürpöt. Tekatel kızırganda la, baskanda la kör, başkalar kötmegende la, yürek kayın köt. Hattanın toktap kalhala, ala yarak bit. Yuvalgan ol tihelerde aşanmayın köt. Milalardan kalırırek köte bölüğün, doğru yanım himmilin, alday yine öp.
ittişler. Erdenekte yalıdırıp akbulatır am alır. Esamıda deşet kılsınır. Buralarda inip katkanın bir frontkan da ittişler. Şarada kediler degen akbulatır abınmaz. Tümeştenim dolmagan bu kostu. Ese varır mı düşman kanıla? Yorman min düşman kanı bilen İyem verehen yararım. Karılmaz küsü doldurda bu sendefler birgen kanıtım.
Ультрамариновый на берег, цельник слова и море, пардон, с неба
навеки десант обручен. В ФДП столько побед, из парашютов белый букет. Радуги мирным парят купола, слава десанту, честь и хвала. Честь и хвала. В горах леса, отдохну, видим, идет десант, взрываясь, внезапно, не только ставка, по жизни жизнь. В СТБ с неба привет, ультрамариновый новомирет, термик с волной и море погон, с неба навеки десант обручен. В СТБ сколько побед, из парашютов белый букет, радуги мир, парят купола, слава десанту, честь и хвала. В СТБ с неба привет, ультрамариновый новомирет, термик с волной и море погон, с неба навеки десант обручен. В СТБ сколько побед, из парашютов белый букет, радуги мир, парят купола, слава десанту, честь и хвала. Честь и хвала. Честь и хвала. Честь и хвала. Атында бит йөз ойлалар, сурналар тәрән юлларга, ымымдары һары йомғақ булып, уралып бара кебек йылларга. Тол катындар, юлда ут яккандар, бәгырьләре көйрәй гыҙаптан. Әллә дөнья был илаһи затты ҡайғы хәсрәт өсөн яратҡан. Тол ҡатындар, матур бәләр иламайҙар, сыламдарын, керпек остарын, мин саҡлы күҙен көтә улар, аҡ һауырлы бәхет ҡоштарын.
Айбикә трактористка тракторын ярата. Йырлай ел үргәндә киң яланды яңгырата. Трактористка һөйөп эшләй үз эшен. Өч нормага артык үтәй үзенә тейгән өлешен. Трактористка тәрән һөрә йөрдәрен. Шул урожай алу өчен агыза ул җирдәрен. Хәлһеҙ һыйыр, я ат егет, эшләп үткән баласак, үлән ашап сабата килеп, көн-төн ҡырлы йөрөгән саҡ. Ил күргәнде беҙ ҙә күрҙек, ас яланғас үткән саҡ. Яҙмыш биргән был һынауҙар мәңге иҫтә ҡаласаҡ.
июнь һуғыш. Ул һуғыштың барлыға тейде шойқаны. Күпме өмет селпәрәмә килде. Күпме ак хыялдар уталды. 41 июнь һуғыш. Тетрәндерде Левитандың набат тауышы. Ватандаштар, тауған тупрак яна, қыл үстінде илдің язмышы. 41 июнь үз қылсын тұтып, жау еріне кетті ираттар. Күпме етім, һәм тау артты шул күн, һәләк болды. Күпме талант
достар. Шуңа берден Акминде округунун Беркес кene концерти тамам. Карап отурганыңыз үчүн зор рахмат. Мен ошо концертке зор рахметимди билдирем. Бигерек те Лейсен Мәнфәт бүт катнашучуларга молодцы. Шайды тыңлап келип, катнашып, сизди кабылдырып отургандар үчүн. Ирендик округуна. Депутат Зулейха Салаватова. Мына бүгін Рафия ағайдың жетекшілігінде Акминде округының бик өкмөткелі матур концертын қарадық. Зор рахмат сізге, афарендар. Келесекте сахнада тұрушыларға һәм залда отырған барлық хатын қыздарды, қыз балалар, әсейлер, өлесейлер барығызды ла ертеңгі байрам менен құтлайым. Хаулық, сәлемәтлік, иман-хау яшәргә насип болған. Әһет афарендар. Мына мен шулай айтып бодам да қоямын енді ол. Қайырлы кеш, хөрмәтле ауылдашлар. Бүгінгі күндә һез Акминде округының бик өкмәткеле, үзләренә һугыш вакытындагы күрһәткән, мына үзләренең һугыш осырын эләккән алар, уларның өлешенә шуны асып күрһәттеләр дип әйтһәк тә булай, бик дәррәү, актив, инде ятып, қолап, теше тырнақтарынан ебішіп әзірләнділер. Күн тимәнілер, түн тимәнілер, хәлдәрінә киһәлек түнгілік күлі қайтмасын алар. Балалары қайтмаға әпкеліп ұшында тамақ ысырдылар. Бик һәйбәт әзірләнділер. Оларға уңыштар, гел шулай дәррә булығыз, тату булығыз, бергә булығыз, бергә яшәгез. Әхізі хөрмәтле, бердән-бер, иң изге, қәдірле, ғәзиздәрдән ғәзиз, йомшақ қына біздің әсейлерді иртәгә боласақ, хатын қыздар байрамы менән қайнар құтлайым. Назлы, матур, тәртипле балаларыбыз, кыздарыбыз һездәләр. Һезгә киләсәктә тик уңыштар теләйм. Хау булыгыз, бәхетле булыгыз, бәрәкәтле мул тормышта, тормыш иптәшләрегез белән бергә кыуанып, шатланып, был дөньяның тик изгелеген генә татып яшәгез. Үзегездә тик изгелектәр кылырга тырышыгыз. Рәхмәт. Киләһе атнага осташканга китерегез. Хау булыгыз.